Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş. ETC TV teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Audacity eğitim serimizin 13. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Audacity programında nasıl efekt oluşturabileceğinizi göstereceğim. Hemen başlayalım. Yukarıda gördüğünüz oluştur menüsünden mesela cıvıldamayla başlayalım. Tıkladım. Mesela dalga şekli sinüs olsun. Frekansı 440 ile kaç olabilir? 600 olsun. Genliği bu şekilde kalsın. Doğrusal olsun ve tamam diyelim. Ve şimdi sesi dinleyelim. Bu şekilde bir şey oluşturmuş olduk. Mesela aynı şekilde bunu silelim. Yeniden cıvıldama diyelim ama mesela bu sefer testere dişi olsun. Bitişi de 450 olsun. Bu 0,5 olsun. Daha sonra logaritmik olsun ve tamam diyelim. Şimdi dinleyelim. Farklı bir ses tonu elde etmiş olduğumuzu duymuşsunuzdur. Şimdi bunu da kaldıralım. Yeniden DTMF tonlamaya geçelim. Burada herhangi bir sıra verebilirsiniz. Bu önemli değil. Genliğini mesela 0,8 yapalım. Sessizlik oranını biraz şöyle çoğaltalım ve tamam diyelim ve dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi bu şekilde sanki telefon tuşlarına basma sesi gibi bir ses oluşturduk. Yeniden tonlama diyelim ve genliğini 0,4 yapalım. Sessizlik oranını da şöyle biraz düşürelim. Tamam diyelim ve şimdi dinleyelim. Bu sefer de daha bir kısık sesle daha farklı bir ses elde etmiş olduk. Şimdi mesela yeniden oluştur diyelim ve gürültü diyelim. Gürültü beyaz olsun. Genliği de 0,8 olsun ve tamam diyelim ve dinleyelim. Gördüğünüz gibi gürültü ses efekti elde etmiş olduk. Yeniden aynı şekilde gürültü diyelim ve genliğini düşürelim biraz. 0,4 yapalım ve bunu da pembe yapalım mesela. Tamam dedim ve dinleyelim. Gördüğünüz gibi farklı bir yine gürültü ses efekti oluşturmuş olduk. Onu da sildim ve oluştur diyeyim yeniden. Sessizlik oluşturalım bu sefer. Gördüğünüz gibi hiç ses olmadan sessizlik şu anda oynatılıyor. Böyle bir şey yani bu da. Bunu da kapatalım. Yeniden oluştur diyelim ve ton oluşturalım mesela. Dalga şekli sinüs olsun. Frekansı mesela 440 olsun. Genliği de 0,8 olsun ve tamam diyelim. Başlatalım ses kaydını. Böyle bir ses oluşturmuş olduk. Yeniden farklı bir şekilde deneyelim. Mesela testere dişi yapalım. Frekansını 370'e düşürelim. Genliğini de düşürelim. 0,6 yapalım ve tamam deyip şimdi dinleyelim. Gördüğünüz gibi yine farklı bir ses tonu elde etmiş olduk. Siz bunları kendiniz ayarlarıyla oynayarak istediğiniz ses tonunu elde edebilirsiniz. Devam edelim biz şu aşağıdan. Click Track. Gördüğünüz gibi burada birçok ayar var. Bunlarla oynayarak istediğiniz şekilde ses efekti elde edebilirsiniz. Ben bu şekilde tamam diyorum ve nasıl bir ses efekti elde etmiş olduğumuzu dinleyelim. Bu şekilde garip bir ses efekti oluşturmuş olduk mesela. Siz buradaki ayarlarla oynayarak istediğiniz şekilde garip ses efektleri elde edebilirsiniz. Daha sonra yeniden oluştur diyelim ve burada pluçuk yazıyor. Buna tıklayalım. Bunları yine böyle oynayabilirsiniz. Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama böyle oynayarak farklı sesler elde edebilirsiniz. Dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi mesela farklı bir şekilde deneyelim bu sefer. Bunu düşürelim. Bunu böyle yapalım. Bunu da biraz düşürelim. Tamam diyelim ve şimdi dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi yine farklı bir şekilde ses efekti oluşturmuş olduk ve son reset drum oluşturma seçeneğimiz var. Mesela bunun da ayarlarıyla şöyle oynayalım. Yine aynı şekilde salgaraya ve tamam diyelim ve dinleyelim. Bu şekilde mesela yeniden farklı bir şekilde deneyelim. Bunları bu sefer çoğaltalım, her birini böyle baya yüksek olsunlar mesela. Tamam diyelim ve dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi yine farklı bir şekilde ses tonu elde etmiş olduk. Siz de burada oluştur menüsünde bulunan birçok seçenek ile farklı ses efektleri oluşturabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.